Peb muaj kawm tab sis peb mus tsis tau ti qeb ti cua hnub no peb los kawm khaws ntxaws rau zaj no. Rau qhov muaj ob peb tug phooj ywg nyob rau sab uas hais lus txawv txawv lawv hais rau kuv hais tias leej twg hais lus txawv txawv ces tus ntawd tsis tau txais Vaj Tswv Ntuj Plig Dawb Huv, ces lam ntseeg xwb, cov uas dim, ces lawv hais mas yeej tsis dim, rau qhov yus ntseeg tab sis yus tsis tau txais Vaj Tswv Ntuj Plig Dawb Huv ces yus lam hauv lub npe ntseeg xwb. Yog li ntawd kuj yog ib yam txaus ntshai thiab uas thaum lawv tham no mas lawv muab Vaj Tswv txoj lus ntawm phau ntawv tias Hauj Lwm tshooj 19 nqe 6 coj los nkaug yus. Ces kuv yuav coj peb nyeem, peb yuav sib tham mus seb yam dab tsi tseem ceeb dua. Peb los thov Vajtswv coj tau kev, nej thov Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv tias Hauj Lwm tshooj 19 nqe 6, peb mam li nyeem mus. Vajtswv uas yog peb Leej Txiv, koj yog tus muaj lub siab hlub, koj pub rau peb sawv daws noj qab nyob zoo ib hnub rau hnub, ib hmo rau hmo. Yog li ntawd hnub no yog ib hnub tshwj xeeb kawg nkaus uas koj pawg ntseeg tuaj pe hawm koj, es koj yog tus yuav tso Vaj Ntuj Plig tus Dawb Huv nyob hauv txhua tus lub siab, es kom peb kawm thiab nkag siab zoo txog koj txoj lus. Koj tsis txhob pub muaj dab tsi los tab tom peb, tiam sis nkaus Tswv Yexus lub npe, koj tshem lub ntsuj plig pem txav kom deb ntawm peb mus, es kom thaum yaum qhia koj txoj lus tuaj tsis txhob yog li me nyuam lub siab nyiam, tiam sis yog li koj tus dej siab thiab yog li koj tus ntsuj plig coj me nyuam qhia xwb. Txhua yam peb muab fij rau koj, koj yuav tiv thaiv rau daim peb thaum pib mus rau thaum xaus, tsis muaj dab tsi los tab tom peb. Txoj hau kev muab fij rau koj, peb tuav txog peb tus Tswv Yexus lub npe thov. Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv tes Hauj Lwm tshooj 19 nqe 6 hais li no hais tias, thiab qhov Lauj tsa nws txhais tes rau lawv, Ntsuj Plig Dawb Huv txawm los rau lawv, lawv thiaj li hais tau lus txawv txawv, hais tau ib co lus txawv txawv thiab cev lus. Thaum peb hnov nqe no nkaus xwb, ces peb tsis txawj hais Vajtswv txoj lus, tsis txawj hais cov lus txawv txawv na, mas lo no nkaus hais tias, yog li ntawd mas peb tsis tau txais Vaj Ntuj Plig tus Dawb Huv, ces peb yeej tsis txawj lus txawv txawv. Yog saib nqe no xwb txaus ntshai heev li os. Mas mus rub li cas los hais tau ib lo txawv txawv li ntawd mas yeej poob siab ntawd. Ces yog li ntawd, ua li ob hnub pem peb tso tso dag kom nej txhaum hais los tsis txawj, txawj tab sis tsis hais. Ces lawv hais tias ne, tus ntsuj plig kom nws tsis hais ntawd yog dab tus ntag hos. Tiam sis yog Vajtswv tus mas nws yeej hais, lawv nkaus li ntawd. Ces yus kuj nyuaj thiab yog kuj meem txom thiab rau qhov uas yog li ntawd no mas, kuv yuav muaj lwm nqe los pab kuv cov lus txawv txawv thiab cev lus ne. Cov lus txawv txawv thiab cov uas cev Vajtswv txoj lus ntawd mas puav leej yog Vaj Ntsuj Plig qhia rau neeg mas neeg thiaj txawj hais. Ces yog thaum peb ua tsis tau li no no ces peb raug thuam ntag lawm yog, peb raug lawv iab liam tias cuav li nej na yog nej tsis tau hais lus txawv txawv na, nej ua tsis tau dab tsi li, rau qhov nej tsis muaj Vaj Ntsuj Plig no ces txhawj peb ntshai ntag. Yog li ntawd kuv yuav los coj peb kawm Vajtswv txoj lus peb nthuav ntawm uas 1 Kauleethaus tshooj 14 nqe 1 mus txog nqe 29, peb los tshawb thiab los sib tham ib nqe zuj zus mus rau thaum xaus, seb nws yuav pab tau koj thiab kuv li cas los tiv thaiv nqe no kom peb thiaj li yuav tsis poob siab thiab peb thiaj li yuav tau luag thiab tau kev ntseeg thiab. Yog tsis li ntawd mas tsis tau luag ntseeg thiab rau qhov tsis txawj hais lus txawv txawv mas tsis muaj ntsuj plig tus dawb huv nyob nrog yus mas dab tu xwb thiab no mas ua tsis tau luag tus kev thiab lauj. Ces peb los saib ua ke, nej nthuav peb los nyeem, yuav nyeem ua xwb nom qos phau ntawm no thiaj txhom tau phau Nyab Laj ces peb los nyeem phau no. 1 Kauleethaus tshooj 14 nqe 1 txog nqe 29 na, nej nthuav uas cov phau Hmoob phau Nyab Laj kuj tau, ces peb nyeem ua ke. Nws hais li no hais tias, caum qab raws kev hlub thiab ntshaw tej khoom seem plig, tab sis kuv xum kom nej cev lus, rau qhov tus uas hais tau tej lus txawv txawv tsis yog hais rau neeg, tab sis yog hais rau Vajtswv. Tsis muaj leej twg to taub nws, vim yog nws hais cov lus ntxaim nkaus hauv seem plig lawm. Nws hais tias kom peb caum qab raws kev hlub thiab ntshaw tej yam hauv seem plig uas hais lus txawv txawv ntawd. Tiam sis xib hwb Lauj qhia ntawm no yog Vajtswv txoj lus tias nws xum kom peb cev lus. Xum kom peb cev lus, nws txhawb qhov cev lus. Rau qhov tus uas hais lus txawv txawv mas nws hais rau, tsis yog hais rau tib neeg no, hais rau Vajtswv xwb. Tsis muaj leej twg to taub nws, vim nws hais ib co lus nraim nkaus hauv seem plig lawm. Ua li kuv twb hais rau nej mloog lawm. Yuav koj puas twv tau na? Vajtswv paub ntawm no, qhov nws hais li ntawd ces hauv nws lub siab tab tom kub hnyiab kev rau ib yam dab tsi rau nws hais tsis tsheej lus tas no ces Vajtswv yeej paub tias qhov ntawd yog nws hais dab tsi. Tiam sis mas peb tsis tau, peb tsis paub no mas yog ces peb tsis nkag siab. Thaum peb tsis nkag siab lawm ces txhais tau tias kuv tsis siv no, kuv yeej lam qai ib no rau ces peb ces zoo no xwb peb tsis muaj dab tsi tab kaum. Lus rau neeg no mas yog hais rau tib neeg thiab hais kom txhawb nqa tib neeg txoj kev qaug zog thiab txhawb zog thiab los ntawm kev ncig siab, ncig txhua tus lub siab. Nqe 4 tias tus uas hais lus txawv txawv txhawb nqa nws tus kheej, tab sis tus uas cev lus txhawb nqa pawg ntseeg. Tus hais lus txawv txawv mas kuv qw kom muaj ceem tshaj plaws, nej hnov kuv nthe mas nej yeej ntshai thiab nej yeej uas ntshaw thiab txhawj kuv thiab xyov cas kuv yuav txawj ib co lus ntau ntau li tias nej yeej ntshaw twj ywm tias ob cov lus ntawd Meskas thiab Fab Kis puas paub tias li yog Meskas thiab Fab Kis paub tsis tias no yog tiag lauj no yog. Ib co lus dab cas yog yuav ua tau tej yam li ntawd no mas nej yeej xav li ntawd. Rau qhov tej no mas txhawb kuv tus kheej, nej pom kuv mas kuv muaj ceem kawg nkaus rau qhov ua li os peb tso tso dag, nej saib kuv mas muaj lub siab kub thiab muaj plhus tiag tiag rau ntawm sab kev ntseeg tsis txaj muag leej twg li. Neeg nyob tsheej pliaj los kuv yeej koj tiag los ces koj yuav muaj plhus luaj tiag li, koj yuav siab tuab npaum li ko ntseeg koj thiaj tau txais muaj lub plig no peb ces pom li txaj muag. Txhawb rau tus kheej hais lus, hais lus txawv txawv na, ua rau kuv yeej ua tau txawv nej li, mas nej ntshaw thiab ntshai kuv txawv tiag li. Ho kuv mloog kuv tus kheej mas yeej tshaj nej rau qhov kuv tsis txaj muag ne, nom tuaj tom ntej, nom los yeej ntshai thiab os, cas nws yuav mus ua tau li ntawd li. Tau ntshaw thiab tau ntshai thiab na yog. Mas kuv tus kheej kuv mloog kuv mas txhawb nqa kuv kheej li mas txog tias ne, tus hais tau lus txawv txawv txhawb nqa tus kheej, tab sis tus uas cev lus txhawb pawg ntseeg na. Yog kuv hais lus txawv txawv mas kuv tus kheej muaj plhus nkaus xwb ua rau kuv tau koob meej xwb, cov ntseeg yeej khaws luag khaws ntshai xwb. Tiam sis tus qhia Vajtswv txoj lus na txhawb rau cov ntseeg. Hais txoj lus, tsis kuv lam hais los txob thuam lwm tus li. Koj kuv qhia no tsis kuv qhia los txob thuam cov hais lus txawv txawv, tsis kuv qhia los txob thuam cov tsis txawj hais, tiam sis peb yuav kawm tu nruab nrab, peb tsis muab hais tias dawb kiag dub kiag, es kom peb sawv daws thiaj nkag siab. Nqe 5 mas hais tias, kuv xav kom tag nrho nej hais tau lus txawv txawv, tab sis kuv xum lossis xav kom nej cev lus, rau qhov tus uas cev lus tseem ceeb dua tus hais lus txawv txawv, tsuas yog nws txhais pawg ntseeg thiaj li yuav txais tau kev txhawb nqa. Nws meej kawg na yog. Vajtswv xav kom peb txhua tus txawj hais lus txawv txawv li, tab sis nws xav kom peb cev txoj lus tau zoo, rau qhov tus cev lus tseem ceeb dua tus hais lus txawv txawv. Mas txoj lus, Vajtswv txoj lus hais tsis yog kuv hais, tsuas yog nws txhais tau mas thiaj li txhawb nqa rau pawg ntseeg. Yog nws kuv txhais tsis tau na, kuv cav qw nrho pa lug rau nej, nej cav qaub ncaug puag nej tas li peb kawm hais lus ib niag xib hwb txawj hais lus txawv txawv nws los txog li. Paub yog dab tsi, yog hais dab tsi os, mas yus kuj ntshai thiab ntshaw txog twg li cas. Yus saib nws mas nws teem tauv mas yog, rau qhov nws ua tau yam tsis txaj muag ne, ces yus kuj ntshaw ib qho thiab. Ho yus koj xyaum hais los yus tas hais no mas yus cas yuav mob, yuav tshiab plhu li lauj, yuav tsis hais. Kuv li ntawd ne, tiam sis lawv ncho pa lug li tiag koj pom na mas yus yeej ntshai los ntshai, ntshaw los ntshaw li tiag, tiam sis yog tej yam nyuaj li, ces peb mam saib mus. Nws hais tias xav kom tag nrho txhua tus txawj hais ntag, tiam sis Neeg tseem xav kom txhua tus txawj hais qhia Vajtswv txoj lus thiab. Nws tus hais lus txawv txawv, tus cev lus qhia Vajtswv txoj lus nws tseem ceeb dua tus hais lus txawv txawv. Tus hais lus txawv txawv ntawd mas yog nws txhais tsis tau ces tsis txhawb nqa leej twg na. Nqe 6 na, nim no cov kwv tij, yog tias kuv tuaj hais lus txawv txawv rau nej, kuv coj tau kev tsam peev tuaj rau nej los? Yog kuv tuaj hais lus txawv txawv rau nej, kuv coj tau kev tsam peev dab tsi tuaj rau nej? Tsuas yog kuv yuav tsum hais rau nej los ntawm kev qhia tshwm, kev paub kev cev lus lossis ntawm tej kev cai. Xib Paus Lauj sau no tias, yog kuv tuaj txog kuv tuaj hais no hais no phaj tsam thiab no xwb, nws tsam peev dab tsi rau nej? Pom rau nej ntse tuaj, pom rau nej uas paub Vajtswv txoj lus ntxiv tuaj, pom rau nej muaj kev ntseeg. Vajtswv nug li no, pab tau dab tsi? Qhov ntawd na, pab tsis tau dab tsi. Ces uas tiam sis yog kuv qhia tshwm rau ntawm Vajtswv txoj lus, kom nej paub txog Vajtswv txoj dej siab, kom nej paub txog Vajtswv txoj kev hlub, kom nej paub txog Tswv Yexus los tuag txhiv nej kim ua li cas, kom nej paub txog nej kev txhaum zoo li cas, kom nej paub txog ntuj tawg phem li cas, kom nej paub txog ntuj ceeb tsheej zoo li cas, kom nej paub txog txoj sia ib txhis tseem ceeb.